Rakan MJ12, kita teruskan kisah yang dikongsi sama oleh pendengar bernama Miss. Bila dia keluar dari bilik, dia duduk di ruang tamu menonton televisyen. Dia memandang ke arah jam. Dah 11 suku malam. Ini bermakna kakaknya akan datang bila-bila masa. Kata Miss, saya pun bangun, pergi ke depan, buka pintu ruang tamu, dan mangga pintu besi saya tidak ketapkan. Saya biarkan begitu. Kemudian Miss kata saya datang kembali ke tempat duduk saya dan menonton televisyen. Bila saya jalan kembali, saya duduk dekat sofa. Baru nak tukar channel, terperasan depan pintu rumah Kisi. Kata Miss, ada orang. Ya Allah, kakak aku. Kak, tak beri salam datang. Masuklah kak, pintu tak kunci. Kakak saya pun Kisi. Depan mata saya, kata Miss. Buka pintu besi. Tarik pelan-pelan. Tutup pintu. Kemudian dia biarkan mangga tergantung. Dia terus jalan masuk ke dapur. Mungkin nak gunakan tandas. Saya nampak kakak saya tak tutup pintu. Dengan betul saya bangun. Saya ketap mangga. Katanya setelah saya ketap mangga pintu, saya tutup pintu kayu. Jadi dalam rumah ni, kata Miss, kakak saya nampak Kisi dengan jelas masuk dalam rumah, buka pintu sendiri kemudian masuk dapur. Saya pun duduk di ruang tamu. Kemudian saya bangun. Saya jalan pergi dapur. Perut saya ni anak dalam kandungan. Saya pegang, saya urut perut saya. Sampai dapur saya terkejut. Kenapa kakak masuk dapur tak buka lampu? Saya hidupkan lampu. Saya jalan lagi. Tandas pun gelap. Kak, tak kelakar Saya memanggil kakak saya beberapa kali. Tak ada orang menyaut. Saya menjenguk dalam tandas. Casey, tandas yang saya baru hidupkan lampu kosong, tidak ada orang. Sedang saya berdiri antara dapur dengan pintu tandas. Casey, saya perasan Casey, saya rasa saya macam ternampak tahu. Sebab dari ruang tamu nak pergi bilik, ada koridor rumah saya yang panjang. Baru nampak bilik 1, bilik 2 dan bilik yang ketiga. Saya perasan Casey, ada seorang ataupun sesuatu dalam keadaan macam rukuk, sedang lari laju depan pintu dapur rumah saya. Astagfirullah. Kakak, jangan main-main Saya tiba-tiba tinggikan suara, memarahi kakak saya. Saya panggil lagi. Kakak. Casey. Saya keluar dari dapur. Assalamualaikum, Miss. Suara kakak saya ketuk pintu rumah. Ya Allah. Dengan segera Casey, saya lari. Oleh kerana takut, tercungap-cungap nafas saya. Saya buka pintu kayu. Kakak di depan. Miss, kenapa dengan kau, Miss? Miss, you okay? Kunci. Mana kunci? Casey. Saya patah balik cari kunci rumah. Mana saya letak kunci rumah kakak dekat depan? Miss, mengucap Miss, istighfar. Kakak saya ingatkan saya. Kak, mana kunci kak? Sedang saya mencari kunci, Casey, benda tu menjenguk dari study room. Dalam rumah ada study room. Nampak seperti kepala orang menjenguk keluar, sedang memerhatikan saya dalam keadaan tergupu gapa sedang mencari kunci rumah. Akhirnya jumpa kunci rumah bawah tempat duduk kerusi Casey. Siapa yang sembunyikan? Saya ambil kunci, saya lari ke depan. Kakak saya rampas kunci dari saya, buka pintu. Saya dah terjungap-jungap sebab saya semput. Saya ada penyakit asma. Jadi kakak saya bawa saya duduk.
ambil inhaler untuk tenangkan saya sebelum berlarutan. Baik-baik kakak saya nak temankan saya untuk satu malam, kakak saya temankan saya untuk seminggu. Sebab minggu itu adalah minggu suami saya bekerja malam. Terima kasih, Casey. Telah pun saya kedengarkan awal tadi kisah daripada Miss apa ni namanya? Kita tengok ini dia, Miss Yani berkongsi peristiwa kisah yang tak dapat dilupakan dalam rumah ketika beliau hamil 4 bulan. Jadi mungkin itu sesuatu yang singgah dalam rumah. Singgah dalam rumah. Biasalah ditengok seorang-seorang wanita ni pula dia tahu lemah semangat, kenalah ganggu.